Do not forget to do good and to share with others. Hebrews 13, verse 16. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. A Generous Heart was written and read by Winn Collier. Hebrews chapter 13, verses 15 to 21. Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly profess his name. And do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices God is pleased. Have confidence in your leaders and submit to their authority, because they keep watch over you as those who must give an account. Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no benefit to you. Pray for us. We are sure that we have a clear conscience and desire to live honorably in every way. I particularly urge you to pray so that I may be restored to you soon. Now may the God of peace, who through the blood of the eternal covenant brought back from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, equip you with everything good for doing his will, and may he work in us what is pleasing to him through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. A generous heart. When soccer star Sadio Mané from Senegal was playing for Liverpool in the English Premier League, he was one of the world's highest paid African players, making millions of dollars per year. Fans spotted a picture of Mané carrying an iPhone with a cracked screen and joked about him using the damaged device. His response was unflustered. "Why would I want 10 Ferraris, 20 diamond watches, and two jet planes?" he asked. "I starved. I worked in the fields, played barefoot, and didn't go to school. Now I can help people. I prefer to build schools and give poor people food or clothing, give some of what life has given me." Mané knew how selfish it would be to hoard all his prosperity when so many of his neighbors back home struggled under crushing conditions. Hebrews reminds us that the generous way of life is for all of us, not only for those who are wealthy. "Do not forget to do good and to share with others," the writer says, "for with such sacrifices God is pleased." Nurturing a generous heart isn't only the right thing to do, but according to Scripture, generosity also makes God smile. Who doesn't want to make God pleased? Generosity isn't defined simply by how much we give. Instead, generosity refers to the posture of our heart. One thing we can do that's pleasing to God is to simply open our hands and share what we have. Let's pray. Dear God, thank you for the generous heart you've shown us. Please help us to be generous too. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you shown generosity? What helps you cultivate a generous heart? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, me ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri a kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul, me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal, lorrenges er tiang e monga a kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el mer eou e ng osebecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e ke omengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuchel er a rengum e monga a kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e mer eou a sukal er kau. A kiuri a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el mer eou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri ke omengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omonga, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii di lak el bek el klebesei el monga beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 12th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP Project Taiwan Grant 402G1272. Invitation for bid number IFB 21-25. Public notice from May 28th, 2025 to June 12th, 2025. Bidding period, June 13th, 2025 to July 14th, 2025. Opening date will be July 15th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 14th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12, OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rebechorkesad el Laurentino Ulechong, Daisel Kerel Katin Balailes, me a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Doctor Victoriano, me a Lawrence Ketebengang, me a Renguul Yusi Mekui el mo er a rechedemam, me a Rekimkaodengei el chad el mo kmo a Laurinda Lori Wenti Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor el mle 6 el kebesengil er chelecha el ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak. Me kom di mo medengei e dongiil er a klou e kemanget e komakai el subed. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomecheliu er kid el rokui. Sign, Lawrence Ketebengang. Subed er a kemeldiil er a Stephen Madraisau Oib, me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, me a Ucherchoar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Kldnguul Rechebei Udui Umang, me a Abdul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Madsol el mo kmo ng a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Techocho Oib, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor el 14 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, me a le uaisei e ng mo tuobed er a morgue er a 6:45 er a tutau el mo er a ikelesia er a Katorik el ngar er a Oreor, e a uriul er a misang e ng mo tuobed el mo er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai. E mengemeldiil el mo sueleb e mo tuobed el mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rechad er a kebliil er a Delkong, me medechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei er a Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, me a Dirrametaui el Telatk Maderengchar me a rebebil er kau, Ramona Ingas me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Skang me a rebebil er kau, me a Maria Asuncion Desel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Abdul Bautista Sato, me a Mechai Temong a dirrek el mesubed er a Ted Singich Sato, me a Sadao Riungel, me a Ichad er a Ding Abraham Osima el uase mo subed er a rechedad er a Blaiur me a rengelekel a Merrao. E a kuk Ngkeklau er a beluu er a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Abdulia Malsol, el uase mo subed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel me a rengalek, me a dirrek el mo subed er a Hana Ingais, mo subed er a rebebil er kau, dirrek el mesubed er a Basilia Temael Uerengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol me a Elender Ngirameketii, Wanda Timarong, Unda Melaitau, Valeria Tellei. Melekeok e aki mesubed er a Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngchesar, e ng sbadel a Kemrekl Zacharias Siangeldeb, Governor Duane Hideo, Doctor Jay Lincoln, me a Dominic Temarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Trui Lisa Watanabe, Norma Etibek, me a Imelda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Atngesik Risong Saito, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er a Mechub el Sydney H. me a rebebil er kau. A kuk Irrai e aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel el Takako Ruluked, me a Sieko Daniel, Paulina Remengesau, el uase mo subed er a rebek el chedad er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Asmengesong, Martha Iad, me a Dirremeu Anne Marie Edeau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, rechedad er a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, el uase mo subed er a rechedad er a ongalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, el uase mo subed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Chetumeleu, me a rengelekel a Belelai, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor e ng sbadel a Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur el Dilubech Rechebei, er a Dirrarur Nglodech Rechebei, Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice Rechebei, me a bebil er kemiu, me a rengalek, me a rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau, Ebil er a Rois Mihaina de Marcel, me a Kodep, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Simako Wali, er a Asisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitlaol, me a rebebil er kau, me a Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau, Damiana Ngiratecheboet, me a rebebil er kau, Julia Oip, me a rebebil er kau, me a dirrek el Daria Brel, Mateo Olchol, me a rebebil er kau, Ulang Demei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Benged Sechoas, er a Uodelchad Sandy Sechoas, Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechoas, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Uodelchad el Merkii Mongami, er a Baderchebechab el Debedebek Mongami, me a Dorin Ongelungel, me a bebil er kau me a rengalek, me a rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a rengelekel a Eob Ililau, er a Eiad er Chemai Elia Eob, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mdachel Tebelbot, er a Losau Odaol, me a Carla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, me a Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, me a Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Kel, me a Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Aumi Sengebau, me a Rucheliu, me a Sukrad Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, Saturnino David, me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, kau me a Rechuld Reynold Oilouch, me a Rucheliu, John Kebou, me a Felix Olkeriil Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Olkeriil, me a Billy Naruo, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, me a Silverius Besong, Henry Blesam, me a Ruchelem, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obas a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di bo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chad el mlo diak lobas a ngklir el mo er tia el kemeldiil a sebechir el di ngmai a olengeseurir el mo msang a remengesongk er a Imariur me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, remengesongk er a Imariur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rechuld Arnold Oilouch, me a Kolebas Aloysius Tellei, me a Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikiad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, el mlo smecher er sel 6 el kebesengil a 16 el buil, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 17 el kebesengil a 16 el buil er a rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai. A misang a mo er ngii er a tutau er a 7 el klok, el di mo er ngii er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor, e sola e mo mengemeldiil er a funeral home, mo ita er a 12, e sola e mo medakl er a Ngermeliek er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a Ngiwal, e aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, el uase mo subed er a rengalek er a Aibai, e sola e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a mle Ngiraibai el Masaichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau el uase mei me dekaingeseu. E a Melekeok a ki mesubed er a Bechekldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol Tellei, me a Estencio Oketol, Apollo Oketol, Emma Cleophas, Ephraim Toshio, Bessie Elbelau Merairei, Ngiroiuerang Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, me a Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Ba Thomas, Danton Thomas, el uase mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau el Bibiano Mad, me a rengelekel, me a rengelekel a Motil Liep, er a Desul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad, er a Temi Ngiraulau, er a Tami Ngiraulau, me a Joyce Telau Ngiraitei, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, e sola e dirrek el sbadel a Kedesau Morales Remarui, me a Ebil Kedesau el Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar a ki mesubed er a Lili Oilouch, Dennis Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mo subed er a rengelekem e sola e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubas, me a Artung Liza Watanabe, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib. Ngak el Kolbas Aloysius a mesubed er a rechad er a Omngiil er a Ngeruikl me a lemei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Tocho Oib, me a le uaisei ak mesubed er kau el Dirreteet Blanda Rdiall, mosubed er a rengalek me a rengelekir a remle Ebil Kungiil Idub Rdiall, me a rengelekir me a rebebil er ngii e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerrengem me a rechedam e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolbas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, Jenabra Bechab, me a Marlon Bechab, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Kolbas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Koel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me desa tia el chelebuul. E a solang a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengalek er a Ngerengas el uase mei me dekaingeseu. E dirrek el sbadel a rengelekel a mle Erechul Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeril el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me a Eaoch Tiakl, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii el Alfonsa Pintorio, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraichar Rebecca Rengiil, me a Ungiil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheangel Semdiu a Rechirei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Erechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengerblund el Etepsi Deborah Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfina Delemel, me a rebek el chedad el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib. Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, Marcelo Brel, me a Billy Brel, Prosert Ngiralemau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengullau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uase mo subed er a rechedemiu me a ruchelliu e sola e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad me a rebebil er kemiu, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, Sheila Sakuma, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Akila Teuid el uase mosubed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elitedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Dirrek el sbadel a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop, er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong el uase mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, me a Irung Skebong, Ikeda, me a Julia Franz, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Aitrir Okotol, me a Simane Williams Franz, er tia el chelebuul e mei me de kaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, e a rengalek er a blai a di mo kldmokl el mo kirel omengkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung me a lechub e ng ulebasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e mei me de kaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Stephen Madraisau Oib el ngelekel a Techoo Oib el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a chelsang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch e a Dios el osebechakl el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Arnold Oilouch el Rechuld, me a Aloysius Tellei Kolebas, me a Biliani Thomas el Ngiraingas, me a Buiki a Jefferson Thomas, kom kmal mesulang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo ng a ta er kid er a Stephen Steve Madraisau Oib, el ngelekel a Doctor Techoo Oib, me a Kedei Oib, a mlo osmecher er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil, ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue. E mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongedei el ureor el 14 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. Me a le uaisei e ng mo er ngii a misang er a Sacred Heart Church, Catholic Church, er a 7 o'clock er a tutau, e a uriul er a misang e ng mo omerael el mo er a Palau Funeral Home and Chapel. Me ng mengemeldiil er isei el mo sueleb, e sola e mo medakl er a Ngermeliekl er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Ng diak a chelungel me a ngeliokl me kede di mo kldmokl el kirel omengkad el blals er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Skang, me a Einer Kebekol, me a Tricia Ngiratrang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Kotep, aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiraoteot Minister Caleb Udui Junior, Ngiratengadik el Wilbert Ngirakamrang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetiil Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, el uase mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. E a Ngeremlengui e aki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul me a Lewin Shiro, aki dirrek el mesubed er kau el Maggie Antonio me a Marensia el uase mei me dekaingeseu, aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngatpang aki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tanji Ngiraremiang me a rebebil er kemiu el kirel a tia el kemeldiil. A Imeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi Samsel me a Krebes Kebei Siksei me a dirrek el rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Theolinda el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Lehaina Mamis me a rechedam el uase molturk er a Adelmiu e mei me dekaingeseu. E a Melekeok a ki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ras Tucheliaur, me a rebebil er kau el uase mo olturk er a delemiu e mei me dekaingeseu. E solang e a Irrai a ki dirrek el mesubed er a Maldengesang er Kemesik. A Irrai a ki mesubed er a Modengesang er Kemesik, Ebil Risong Ioskot Oltoe, Obechad er a Kelau el Bai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang, me a rengelekel, Uai Hidemi, me a Toseba Ngiraiol, me a Ngirasechelmong Lei Rengulbai, me a Shelby Masami, Carlisa Ngiralemau, Dirrulang Diolin Demol, Soang John Mark, me a Tatengelel Renguul, me a Dana Jean Titimel, Ochob Ikarb, me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Brikul, Ongetiu Ailes Sukrad, me a rengelekel, Laurinda Kewi, Delegate Stephanie Ngiroimei, me a Helga Oimei, Iur Oimei Daniel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Omekatel Blaio Kililau, me a Tarka er a Ngmes Blaio, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Levnin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelley Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. E a kuk Ngardmau e aki mesubed er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, el uase mo subed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Risong Dennis Renguul, me a Terbor Michael Mutok, me a Kennedy Mutok, me a Mihael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel, er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Keisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Belaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraiol, Sim Ngiraiol, Legislator Royden Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Leory Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, me a rengelekel a Herencio Tell, er a Asangiei me a Asesu, Omikol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Erwin Dwight, Willes Tmerur, me a Nick Tmerur, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Godwin Philip, mo subed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uel, Hanson Uel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. E a Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Sali, me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a rebebil er ngii, me a Dirratublai el Debbie Remengesau, Mike Mlechei Paulina Toai, me a rengelekel, Theodora Sibetang, Miguel, me a Siska Wataru, me a rengelekiu, Grete Williams, me a rengelekel, Ngmal Miotel Kloulchad, me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebilbas Batildes Olaol, me a rengelekel, Kajue Ueki, me a Odam er a Legislator Nio Ueki, me a rengelekel a Aiblai Kladik, me er a Grace Rimirch, me a rengelekel me a rebebil er ngii, a Basilisa Kinto, a Ebiledil Caroline Takada, me a rebebil er ngii, Turang Maat, a Jacinta Nakata, Harue Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, me a Bairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, me a Obentri Ri, Oidudul Siksei, Linda Michael, Perin Mariur, Dilbos Uel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalaulbai Teblak, Shirley Esuroi Sengebau, me a Albong Walter Miguel, Ngerakl Rose Ruur, me a Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilboi Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Rengul, Eve Abraham, Wendy Paulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos, Asanuma, me a rebebil er ngii, Ngellomes France, Kathleen Sisior me a rechedal, Annie Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz C. Sims, me a rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Sherman Bitlaol Ikeda, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oloachel, Kailani Kinney, Dilubech Samil, Israel Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sophia Sid, Gloria Masami, Sabet Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, me a Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Gwindira Benhart Obodei, me a Ateo Sunday, me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, me a Angela Ngiraloi, el uase mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, Benhart Paul Ong, Ben Kaipat Ngirarikel, President Surangel Whipps Junior, Rechedesomel el Tony Adelbai, me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Franz Paul Ong, Fraser Paul Ong, me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kus Toai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kukuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mario Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Kirino Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, me a Legislator Olkeriil Yao, Cheryl Fujimi, Aris Nakamura, Eric Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Tebelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Aucheliou, Elizabeth Isamu, Eltelatk Franz Beluong, me a Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Margie Belelai, Narit Rebong, Mercy Isims, me a rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Haruji, Legislator Billy, me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang, me a Edela Roman Rirep. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Adelbai er a Cheruei er a Renguul Yusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Ridep, Lulu Tuur, Flora David, me a Udibong Basilio, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo ourebetakl a ngklir a ki kmal aiamar e olengit me a lak bo lemekngit a rengrir, e sola e mei me kim kaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Oib. Dirrek el kmal betok a mechesang, e klou a secher me a remo diak a sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. E tia el mulerrenges er ngii a subed er a sbedel a kemeldillel a Stephen Oib, mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a ko kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, me a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu. Kom kmal mesulang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirechetet Nobertiano, Mauel Felix Minor, Hokkons Paules, Romaniano, Mario Katosang, Mudelong Salvador Tellames, me a Rechetuker Elender Ngirameketii, el mo er a rokui el dekauchad er Oreor, me a Babeldaob, me a Eouldaob, me a bek el beluu el kmo A ta er kid er a Tkelkang Aderkeroi el ngelekel Aderkeroi Lengai a mlo kedong er a Rubak el mera el ulengull e mla meterkokl a kemeldilel el mo er ngii er chelecha el Friday el June 13, 2025 er a bar Ngardmau. Er a ngar er a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Mirair Dirrengesengaol Lengai Teuid, me a rengelekel a mle Mirair Lucy Orukem, me a rengelekel a mle Mirair Ngerair Ngirocherong, me a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, rengelekel a mle Tmiko Dirraidid Milong, me a rengelekel a mle Tmiko Amang Arbedul er Irikl, me a rengelekel a mle Tmiko Katarina Katosang, me a rengelekel a mle Tmiko Chioko Kenti, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirribukel Techereng Baules, rengelekel a Barbara Telams, rengelekel a Humie Gibbons, rengelekel a Dilia Ortemail, rengelekel a Dirrachur Mekoll, rengelekel a mle Dirremengiau Ros Kebekol, er a Dirremengiau Yoko Kebekol Woodcock, me a Benedicta Alfonso, mosubed er a rebek el chedad me a rengelekel a mle Espangel George Kebekol. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a ki olengit er a Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, mosubed er a rengelekel a Aloysius Alonso, me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel Techeltoech, rengelekel a Rekoi Techeltoech, me a rengelekel a Delbirt Ruluked, me a Rangchui Delbirt, me a Swingli Disiro, mosubed er a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngirengeruangel, er a Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Telams, er a Linda Telams, me a Luis Telams, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Medalarak, e kau el Telngai Ialap, me a Rengiil Medalarak, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Diderius, e mei me dechelim. Me a rengelekel a Jonas Olkeriil, er a Techereng Olkeriil, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Dave Sokok, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngirechetet Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Legislator Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiracheluol, er a Elizabeth Tatingal, Ngirametuker Milan Isaac, me a Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tmangaisang Milong, er a Lilian Uludong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirrotong Francisca Balailes, Yohana Moses, Mateo Sibetang, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me a ki mesubed er kau er a Ngem Baste Andreas, Ngerbangchall Benjamin Adelbai, Iechad Spoons Takada, me a Isau Remengesau, Leo Siaoch, Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Ellen Adelbai Reksid, mkasbesubed me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Metuker e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me a Dilichad Antina Maui, mkasbesubed me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Sumang, me a mle Iechad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengalek er a Meres er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, rengelekel a Tibkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Odrai Marigot Joseph, me a rengelekel a Baiei, mosubed er a rechedad me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngiribkal, me a Dirribkal e olengit er kau el mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngiribkal e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ngar er Oreor er a Ngerkebesang a ki mesubed er kau el Espangel Santos Ikluk, me a Uodelchad Isikl Higa, me molekoi er a rechad me a rengalek er a Omerekongel el kirel tia el chelebuul me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a rengelekel a Dirratrei, er a Dirrachespar Karen K. Obichang, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai, er a former governor Tmewang Rengulbai, Dirrakltaliabed Mengior Masiochel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebau Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy Reksid, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengalek er a Ibelluu, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a mle Rechetuker Belai. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Birit Tekamine, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rechedad er a Ibelluu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a rechad er a Ukall, me a ki mesubed er kemiu er a Bechor Kesadel Laurentino Blechong, Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, Obak Adeltebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, Odau er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Iechad er a Rei el Chiusi Tadao, mosubed er a ruchedemiu me a rengelekiu e mei me dechelim er a rengelekel a Aderkeroi Lengai. Ngardmau a ki mesubed er a Beoch Demei Obak er a Irur, me a Dirrengerkebai Paula Rivera Holm, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngedengoll, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Tmang el Uid Ngiraues Aderkeroi, Eriang Oseked, Delegate Blesoch Aderkeroi, mosubed er a rebebil er kemiu. Ngeremlengui a ki mesubed er a rengalek er a blai er a Ngerturong, e mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong Remengesau er a Elvira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengalek er a Ongeroul, dirrek el olengit er kau el Dililau a Kemi Delbirt, me msbedeterir a rebek el chad me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Adelbeluu Madraisau Sulial, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. me a rengelekel a Dilmers er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol Ngirutang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Laverne Merep, me a rengelekel a mle Dililau Kumer Idesmang, rengelekel a Satsko Idesmang, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang, e olengit mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechad er a Dilubech, er a Ngiradiluch Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me a Uchelbil Ilolang Arbokt, mosubed er a remosebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eba Kiota, me a Delegate Siska Otong, e olengit mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong. Aki dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Silas Ngiraremiang, me a rengelekel a Maria Rubeang, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik, aki dirrek el mesubed er kau el Rengulbai Ukiuo Etpison, me a Dirrengulbai, rengelekel a mle Rengulbai Brikul, me a former Governor Demei Obak, Uchelmerekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekel a Ruchedam me a rengelekel a Ukukong Fritz, Melekl Kiota, rengelekel a Bartol Andres, rengelekel a Olsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Udel Meruk Rengulbai, me a mosebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Salong Kailang, me a rengelekel a Kisang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull, me a Bormen Teltull, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Obak Lechol Batros Basilio, me a Diltachab Carmen Kip, me a Gloria Idesiar, e olengit msbedeterir a rengelekel a Remeliik el dirrek me a rengalek me a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ribak Agnes Markungael, me a Butelbai James Beluong, dirrek el mo er a rengelekel a Isida Tamako, me a rengelekel a Isao Tamako, me a Obak Lechol Ilap, rengelekel a Telialechol Basilio, me a rengelekel a Toyoko Markungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Yupa Ongrung, me a Wilson Olblai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Diluch, me a rengelekel a mle Renguruchel Solang, er a Dilikleb Anne Marie Solang, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Dirribuk el Smau, er a Obechad er a Telbudel Mayumi Rideb, mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Asako Nangata, me a rengelekel a Aderkeroi Jacinto Isechal, aki dirrek el mesubed er kau el Adelbeluu Boston Remeliik, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, er a Benito Orrenges, me a rengalek, me a rengelekel a Kesiil, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e kmal betok a chelsang, me tirke el mo sebechir el mei, di bo dekasoes er sel sils el Friday, June 13, 2025, er a Ngardmau. A Rubak el Dios a lolemolem el mekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano. Subed er a kemeldilel a Tkelkang Terry Aderkeroi. Tia subed el oltobed er ngii a Rebedul a Teblak el Willard Kumangai, Kmedrang Johannes Ding, Ngirachermall Justin King, me a Pastor Dajer Kumangai, el mesubed er a rebek el chedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob, el ouchais el kmo a Tkelkang Terry Aderkeroi a mlo smecher er se er a okedei el kebesengil a ongeim el buil, May 30, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a bai er a Ngardmau e mengemeldiil el mo telia el sils e tuobed el mo medakl er a klou el olekull. Tia di kemeldiil a omengade el blals me di bo mkldmokl er a bek el chad. Me aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngardmau aki mesubed er a rengalek er a Chermall, me aki mesubed er a rengelekel a Ililau Melus, er a Her me a Sermong, me a mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Small, aki mesubed er kau el Paulina Takeo, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kokemerang, aki mesubed er kau el Romana Simeon, mkasbesubed el bek el chad. Rengelekel a Delangebiang, aki mesubed er kau el Kabenor Blesoch Aderkeroi, me a Ucheriang Aderkeroi, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrangelong, e aki mesubed er kau el Michael Blodak, mosubed er a ruchelem e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Tekoi er a Pastor Thatcher Kumangai, me a Bradley Kumangai, aki dirrek el mesubed er kemiu el mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Daudelil Masahiro, me a Ulysses Iakuchil, mosubed mei me dekaingeseu er dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet er a Arrengas Lucio Ngiraiuet, Florencio Ngiraiuet, me a Florencia Ngiraiuet, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Pedrong er a ki mesubed er kau el Elena Augustin, Kirino Pedro, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Masao Miyazawa, aki mesubed er kau el Miss Miyazawa, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramarkusong Kiari, el former governor Akiko Sugiyama, me a dirrek el rengelekel a Otong el Kioko, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, me a dirrek el rengelekel a Ikelau er a Ngirui Masao Bedor, me a Odrai Tosie Keldermans, me a rengelekel a Tengadik el Daniel Tengadik, me a Demei Tengadik, mei me dekaingeseu. A blai er a Teblak a ki mesubed er a rengelekel a Klebas Robert, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Tia ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengul er a Ngirakesau me a Remurang. A ki dirrek el mesubed er kau el Balkuk Kumangai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Dirngedesiil a Tmetbab, e kau el Mike Tewai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Ngirokebai Ubedei, a ki mesubed er kau el Sakai Ngirokebai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Dirrubong, a ki mesubed er kau el Rechetau Albert Ngirmekur me a Elizabeth Ngirmekur, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilmairong er a Orrung me a Dem, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngirakelbid Aderkeroi, a ki mesubed er kau el Korang Fisher me a Kubari N. Elibosang, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. A Desbedall a ki olengit er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Tanaka el Tngesik Tirarisong me a Kldngur Obei Udui, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Iob Etuloi, rengelekel a Ioskot a Tingal, rengelekel a Klerang, me a rengelekel a Dirrakemim el Mederang, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Ngaraard a ki mesubed er kau el Keraika Msekchin me a Dilbuked Tina Sali, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirutelchii Emiu Omad, me a rengelekel a Idelkei, mei me dekaingeseu. A Imeliik a ki mesubed er kau el Ucheramedorm Baul Simang, me a Tkul a Chudel Teru Rengulbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkebesang a ki mesubed er a rengelekel a Ochob Ilek Iskawa, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. A Beliliou a ki mesubed er a Aderkeroi Bostor Remeliik, me a Susana Dechelbai, mosubed er a rebek el chad. A Ngeaur a ki mesubed er a blai er a Tmiu, me a ki mesubed er a Dib, Rutuid Sisuk Sali, Adelbai er a Tmiu Jackson Henry, Irene Henry, Mary Ann Delemel, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau State, el ngar er a beluu er a Ngardmau State er a Friday, June 13, 2025. A lengar er ngii a mo ourebetakl a ngklel er tia el subed e mousubes, e ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid, Ratkelkang Terry Aderkeroi. Kom kmal mesulang, sain, Bradley Olngesechang Kumangai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Johnson Toribiong el ouchais er a rechederir el kirel a secherel a Arius Mereb el mlo smecher er se er a May 10, 2025. Me a kemeldiil a mo terkeklel el mo er ngii er a June 13, 2025, el Friday el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel e mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar. Me ngak el Johnson Toribiong a mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel tia el kemeldilel a ta er kid er a Arius Mereb. Me ak mesubed el mo er a chedemam er a beluu er a Ordomel er a Irrai, me a kot e ng sbedel a Ngiraked Yuki Uodengokl el mo subed er a rebebil er kemiu me a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er a Ilapsis Vincent Ito me a rebebil er ngii me a rengelekel a Brereng Kiota, me ak mesubed er a Rdialul Alons Kiota me a rebebil er ngii me a rengelekir, me a rengelekel a Melngoes Rechebei me a Ramon Rechebei me a former Vice President Uduch Sengebau Senior me a rebebil er tir el kirel tia el kemeldiil er a ta er kid er a Arius Mereb. Ak dirrek el mesubed er a Brotekil Hermana Kiota me a rengelekel me a rokui el ngelekel a Ngirkelau Lim me a rengelekel a Tmetbab Ikesakes er a Irachel Ikesakes Raymond, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl el rokui, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Arius Mereb. Osisiu el sbedek ngak el Johnson Toribiong a mesubed er a rengelekel a Toribiong Uchel, me mei me rokui me dechelim er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Maria Renguul er a Joel Toribiong me a Helen Moded, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el kemeldiil. Tokubets el sbedek a mo er a Ngirasibong el Akius Malsol, me a Obechad Maireng Malsol, el kmo mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el sbedek a mo er a rengelekel a Ngeribong el Teuid, el kmo moutekangel mei me dechelim er tia el kemeldilel a Arius Mereb. Ak dirrek el olengit e mesubed er a rengelekel a Kanai Chedesomel er a Rebisiur Kanai, Delegate Gibson Kanai, me a Steven Kanai, me a Miorang Ito, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el sbedek ngak el Johnson Toribiong a mo er a rokui el ngelekel a Mereb Chedesomel, el kmo moutekangel kasbesubed e mei me desa tia el ulebongel er a Arius Mereb. Dirrek el osisiu el sbedek a mo er a rengelekel a Dirraiblong Itei Marino, el kmo mei me dechelim e desa tia el kemeldilel a Arius Mereb. Ak dirrek el mesubed er a rokui el chedemam el dimlak el mdung a ngklir, e ng klemengetel a subed a uchul, me di dekasbesubed e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Arius Mereb el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el kemeldiil a di mo er a Palau Funeral Home and Chapel er a tutau el mo afternoon e mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar. Sain, Johnson Toribiong. Tia subed er a kemeldiil er a Arius Mereb el ngelekel a Riu Uchel me a Mereb Chedesomel el oltobed er ngii a Rechelbang Joas Wasisang me a Ngirairung Isak Soaladaob, e dirrek el Ngirongor Ebil er a Irung, Elizabeth Wasisang el kmo a ngeleked e ta er kid er a Arius Mereb a mla mo smecher e mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldiil er a June 13, 2025 el Friday, el di mo er ngii er a Palau Mortuary er a funeral home el ngar er a state er a Irrai. Tia el kemeldiil er a Arius Mereb a mo muchel er a 9 AM er a tutau, e a ta sueleb e a bedengel a ngka el ta er kid a mo merael el mo er a Ngeruikl er a Ngchesar State el mo klou er a bai er a Ngarausmou er a Ngeruikl el telkib e mo medakl er a odesongel er a Ngermadeliang. Me a le uaisei a Rechelbang me a Ngirairung me a Ebil Irung a mesubed er a rebek el ngalek er a kebliil er a Irei me a Irung, me lemiim me dekaingeseu er tia el chelebuul e dengesuterir a rebebil er kid el er a ngelekel a Uchel. Me tirka kid el bebil er kemam a sbadel er tia el chelebuul. Rengelekel a Uchel me a rengelekir, ngar er ngii a Rechelbang Uchel, Ongalibang Uchel, Riuch Mereb, Nglodech Uchel, me a Mechutedil Ngiraiuet. Rengelekel a Wasisang me a rengelekir, Beketaut Wasisang me a Rusiang Diakalemad, Ingais Wasisang, Robert Wasisang, Secheduit Ngadik, Masako Wasisang, Carol Yodeda, Basilisa Wasisang, Ebil Rairung, Elizabeth Wasisang, Sadie Wilford, me a Joas Wasisang. Rengelekel a Bitlaol me a rengelekir, Osubedreng Kibei, Osima Kibei, Sekool Kibei, Basilio Kibei, Lebrang Sualadaob, Ngesiar Kibeluul, Dirrauchur Camacho me a Paulina Kibei. Rengelekel a Ruluked me a rengelekir, Husie Osalboi, mosubed er a rengalek me a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lomecheliu e omekeriu e omekngeltengat er kid el rokui. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, me a Adelbai er a Merab Felix Okabe, er a kemeldilel a Arius Mereb. Ngka el rubak a mlo smecher er se er a May 10, 2025, me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a June 13, 2025, el Friday, er a funeral home. Me aki mesubed er kau el Sekiukl Obtulia Malsol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er sel sils er a kemeldilel ngka el ta er kid el mla mo dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang, sain a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino. Tia subed er a kemeldiil er a Arius Mereb, el ngelekel a Mereb me a Riuch, el oltobed er ngii a Techetbos Melua Telei, Miss Antonio Bells, Elidedong Pedro Mereb, me a Rechetaoch Franz Telei. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a desbedall, Keiukl me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Arius Mereb el ngelekel a Mereb me a Riuch a mlo smecher me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Friday, June 13, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. E a sueleb e ng tobed el mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar, e di mo klou er a bai er a Ngarausmou, el telkib el taem e tobed el mo medakl el obengkel a mle Techetbos el Ongalibang Uchel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Arius Mereb. Me a Ngaraard a ki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Ollei a ki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Odaur a Ibai Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. Ngkeklau a ki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urrei Bels, rengelekel a Riuch, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, rengelekel Obak, rengelekel a Mis Eteliu, me a rengelekel a Idechong Wasai. Melekeok a ki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Ngiraterang, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Palau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. A Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Abulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a Idechil Sechemblong, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmoderang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraibelnguul. Ki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel, er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Odelchad Hiroko Hideo, er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. A Irrai a ki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. A ki dirrek el mesubed er a Iaoch Redchordkoel, me losubed er a rechad er a kebliil er a Keuiik, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Mechutedil, el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Ruchellel, me a rengelekel a Ucheldikes Chellaud el kirel tia el chelebuul. A Imeliik a ki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el obengkel omengad el blals, me a omengodel udoud er a cheldecheduch. Me kede olengit er a rebek el chedad me bo lekldmokl el kirel omengad el blals me a cheldecheduch. Me a le uaisei a ki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a Eouldaob el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Arius Mereb, el ngelekel a Mereb me a Riuch. Tia el kemeldiil er a Arius Mereb a mo er ngii er a Friday el June 13, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a Irrai. E a sueleb e ng tuobed el mo er a beluu er a Ngeruikl er a Ngchesar, el di mo ultaob er a bai er a Ungarausmou, el telkib el taem e mo medakl el obengkel a mle Techedbos el Ongalibang Uchel. Me a deko kmal mesulang e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Techedbos Meluatelei. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ngiracheruang Billy Takamine, Maderantuul Flaven Uro, Emeas Robert Ngireblekuu, Ngirutelchii Emi Uomad, me a Uodelchad Anita Tingiraked, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Cheruang, el kmo a ta er kid er a Arius Mereb a mlo smecher er se er a May 10, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo mengemeldiil er a June 13, 2025, el Friday, el ongeim el ureor. El di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home el omuchel er a 9 AM el mo 12 PM, e mo medakl er a olekull er a Ngeruikl er a Ngchesar. Me aki mesubed er tirke el chedemam el beldukl a ngklir er eou e olengit me dekasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a Secharuleong Theodore Ngulbai, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngiraingas Biliani Thomas, me a Bechekeldil Akemi Thomas, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Uodelchad Hiroko Hideo me a rengelekel, Uodelchad Anita Ngiraked me a rengelekel, rengelekel a Beltel Basiou, er a Dirrangelong Mary Basiou, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechetuk er a Chebas Ersei, er a Elia Chebas, me a Iorang Chebas Siksei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiracheruang Franz Kreel, er a Brilliant Franz me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ngiracheruang Yukiwo Ngotel, er a Priscilla Siangeldeb me a Erbai Yukiwo, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiracheruang Ngotel Moruai, er a Eliser Ngotel me a Elena Demei, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Senator Doctor Stevenson Kuartei, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rechad me a rengalek e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a rengelekel a Hatsue Eldebechel me a rengelekel a Kunihiro Yamashiro, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Ngiracheruang Billy Takamine a mo er a Mad er a Olouch Arnold Oilouch, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er a rengelekel a Techeur, rengelekel a Madelutk, rengelekel a Ngirabersoech, rengelekel a Ongidobel, rengelekel a Dirratengadik, rengelekel a Ibars, rengelekel a Dong, rengelekel a Deurreng, rengelekel a Lukes, me a rengelekel a Klang, e olengit mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er kau el Maderantuul a Flavin Uro, me a Janisa Tmetbab Ford, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Brigida Sidoi, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er kau el Iechad Spuns Takada, Dirmeringel Idub Siksei, Tulei Sebal Takada, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Ngiracheruang Billy Takamine a mo er a Karen Kohama me a Maili Uchel, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Chetmachel Belai, er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Ongalibang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Dirrebis Emiko Ngiramos, e olengit mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a Bares Oderiong, er a Luisa Sumang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rurkodel a Duen Hideo, Rusty Rodas, me a Sinan Rodas Higa, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Marcus Basio, er a Geraldine Basio, me a Jake Basio, rengelekel a Jan Basio, er a Robertson Burton Basio, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Lulu Armaluuk, Telechii Ngirengkoi, Jenny Ngirengkoi, rengelekel a Obasang Mad, er a Imengel Mad, me a Oteloo Mad, Grace Merong, Christiana Ngiramos me a rebebil er kau, Ersei Odang me a rebebil er kau, Greta Titerngel, Steve Masaichi, Dave Masaichi, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Small Beketaut, er a Limei Beketaut, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mechedemam el odiak lobasech a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Sain, Ngiracheruang Billy Takamine. Tia subed er a kemeldilel a Ubedei Arius el oltobed er ngii a Rengeriang Paulus Ongalibang el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, June 13, 2025, er a funeral home. Me ngak el Rekeriang Paulus Ongalibang a mesubed er kau el Obak er a Mechuu Sidney Mobel, me di bo modengei a bo lsebechem e mei me dechelim. Tokubets el subed a mei er kau el Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a loltobed er ngii a Rekeriang Paulus Ongalibang el mo er a Ngiracheruang Billy Takamine, me a Uodelchad Anita Takao, me a chad er a bita el taoch Chirumang Ngirmang, Remdachel Pastor Billy Kuartei, Keltnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Dirratngerur Koreti Wasisang, me kau el Rechetuker, mosubed er a rengalek me a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Ubedei Arius el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rekeriang Paulus Ongalibang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Beches Paulus Ongalibang, Remedecheduch Gibson Kanai, er a kodellel a Arius Mereb, el ngelekel a Riuch me a Mereb. Ngka el chad a mlo smecher er a May 10, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla meterkokl el mo er ngii a kemeldiil er a June 13, 2025 el ongeim el ureor. Ng di mengemeldiil er a morgue el mo tia el sils e mo er a olekull er a Ngeruikl el mo obengkel a mle Techedbos Ongalibang Uchel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er bab me a eou el daob, me a Oreor me moutekangel mei me dechelim. Ngerchelong aki mesubed er a Uong er a Etei el Matias Erbai, me a Odelchad Umai Ngirengkoi, mosubed er a rechedam e mei me dechelim. Osisiu el subed a mo er a Rechirei er Dimau Osiar Spis, me a Reteluchel a Sobia Tekriu, kasbesubed kemiu me a rengelekiu me a rechedad, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Ollei aki mesubed er a Ngiramketil Elbuchel Sadau, me a Odalbil Iblai Ngiramolau, me a rengelekel a Uaisang el mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngebuked aki mesubed er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, me a Diladelbai Veronica Arbedul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim. Ulimang er Otong, osisiu el subed a mo er a Ebil er Otong Juliana Ongalibang, Sadaria Ongalibang, Rose Ongalibang, me a Grace Ngirmechaet, kasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulemongel er ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Tokubets el subed a mo er a Ilolang Miako Andrew, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Beches er Ngiil el Kerai Kamsek Chin, Dilbuked Christina Sali, me a Dirrengas Setsko Techur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Beches Iluches el Techedib Titus Reksid, Besti Miller me a Rena Iluches, kasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Aki mesubed er a rengelekel a Robert Tochi er a Dwayne Robert Tochi, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim. Dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Remedecheduch Bels, er a Mister Antonio Bels, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim. Osisiu el subed er a rengelekel a Ongelel, er a Mary Renguul, Sabeth Takataro, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telames er a Hermana Ngirasuei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Madeliang Uasisang, Rechelbang Joas Uasisang, Dirairung Carol Uasisang, me a Sabeth Kebekol, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Ngirachau Bisur Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, me a rokui el ngelekel a Koiungil Ngiratereked, mkasbesubed e mei me dechelim. Keklau aki mesubed er kau el Adelbai er a Ngeldei, el Betei Cherchar, me a Ruth Cherchar er a Iholt Ngiratiou, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim. Melekeok aki mesubed er a bechek el dil a Kemi Thomas, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar er a kebliil er a Kebou aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibson Kanai, a mo er a Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Ngirachebaed Matiu Elbelau, mosubed er a rengelekel a Saito Baudong, me a rengalek e mei me dechelim. Airai er a kebliil er a Tungelel, e aki mesubed er kau el Ngiraked el Iukiu Edengokl, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Tungelel, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Rechucher er a Techekii, Kiota Dengokl, er a Iaoch er a Ngesmus Frank Kiota, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim. Ngardmau tokubets el subed a mo er a rengelekel a Demek, me mei me dechelim er tia, dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a tokubets el subedel a Beches Paulus Ongalibang a mesubed er a Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, Elbil Siska Vogt, Uerutechei Faik Elbelau, mosubed er a rengalek me a rebek el chad er a Dilubech e mei me dechelim. Oreor a tokubets el subed a mo er a rengelekel a Sidoi Omechelang, er a Bridang Sidoi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Maito Tatingal, er a Lloyd Ikeda, me a Pansi Tatingal, mkasbesubed e mei me dechelim. Beliliou a osisiu el subed a mo er a Obak Lochol Patros Basilio, me a Diltacheb Carmen Kib, me a Butelbai Tafok Chin, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Kmal kemanget a subed me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e moutekangel oitii tia el chelsengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibson Kanai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps, Ngiraklang Chance Kebong, Bedul Mers Arurang, Constantino Ngiraked, me a Silas Ngiraremiang, el kirel a kemeldilel a Ines N. Tiobech, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a June 20, 2025, el Friday. A kemeldilel a di mo er ngii er a funeral home el di mo suelb e merael mo medelakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebengelel ngka el ta er kid el mechad er a kemanget el ulengull. A Ollei e ng ngar er ngii a Tetsing Its, Ubedei Tino Kloulechad, Sadao Ruiungel, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Saiski Siro, Bertrui Harperskang, me a Speaker Abraham Osima el kmo mosubed er a rechad er a Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ngar er ngii a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rengeleked er a Berrak. Ngardmau a Ribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil, mosubed er a rechad. Ngeremlengui a Aderuang el Jesse Moded, Rechirikl el Ngiraues Rengulbai, Edelngod Bungellong Tebelak, Otang Tebelak, Tamols Kebong, Dirremellong Ebil Orrukem, Patricia Franz, me a Mesiuet Rengulbai. Ngatpang e ngar er ngii a rengelekel Ngiradilubech, Kaulbechekeldil Ebakiota, mesubed er a rengelekel a Dilores, me a Ngederong. Kaul Marcela Oluach el mosubed er a rengelekel a Mariar, rengelekel a Arurang, Timul, Tumrang, Imedecheuang, Dilechechol, Iterong, Ochob me a Sau. Aimeliik e ngar er ngii a Seriderio Rengulbai, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Herson Soaladaob. Kau Herson a mesubed er a rengelekel a Motol. Airai e ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil Debkar Etei Tiobech, Ngmal Lemiotel Hirao, Dirraurei Koreti Madracheluib, Belechel Obichang Skebong, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, me a Dirrachesel Eminia Ngirkiklang. Tokubets el subed a mo er a Rdialul Alons Kiota, me a Dililong Redang el kmo mosubed er a rechedad er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Melekeok e ngar er ngii a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai. Oreor e ngar er ngii a Tmiko Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Apolonia Siprit, me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain, Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Demei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Uchermelek el Teruo Rengulbai, Rechediou el Meo Tomei, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ines Entiob a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 20 el kebesengil er chelecha el 16 el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral Home Chapel el ngar er a Irrai, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a beluu er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ruong Juliana Nana Tekriu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a former President Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er a Rimirch Johannes Techeur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ruong Ngerudes Ngiraikelau, er a Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Sisinia Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau er a blai er a Chermall e aki mesubed er a Rengullau Johannes Ting, me a Ngelbuid Ngiraues Aderkeroi, me a Ngirachermall Justin Ngiratnger, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er a Valentino Emesiochel me a Amania Emesiochel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngelong Belodak, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, Baul Paul Simang, Urbau Rubas Obak, Wilbur Olu Williams, Ungilreng Joseph, Roslyn Ueki, Ray Obak, Marikel Kual, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obak Klubil, Rikl Ngesenges Nakamura, Rangirchelui Soang Oiwil, Dirrachelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Oiwil Masters, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Meruk Rengulbai, rengelekel a Desebel Rengulbai, rengelekel a Bartol Iou, rengelekel a Mellek el Kiota, rengelekel a Kuong Fritz, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Bechekeldil Eba Kiota me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrengulbai me a Rengulbai, kmo mosubed er a rengelekel a Ngiruchelbad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e aki olturk er a Ebil Edil Caroline Takada, me le mei a Minister Charles Obichang, me kim chelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tuti Oluachel er a Ansi Tuti me a rebebil er ngii, me le mei me kim kaingeseu. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Tamtreng Remasech, me le mei me kim kaingeseu. Me a rengelekel a Bersik Santos er a Steven Santos me a rebebil er ngii, me le mei me kim chelim me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Omkatel Blaiok, me a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er a Iechad Spoons Takada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchel Remasech Tomei er a Omebail Basilius, me a Iuong Beches, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Humiko Kingzio, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Debelbot, er a Tina Debelbot, Losau Debelbot, Edith Debelbot, me a Armstrong Debelbot, me a rengelekel a Sorch Debelbot, er a Masau Udui, me a Herman Ikeda, me a rengelekel a Tumarang Debelbot, er a Emi Mesei, me a Madrachebechab Eli Mesei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Iungel Ulai Otobed, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngellomes France me a Odam er a Wilter Remasech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediou el Meo Tomei, me a Kuieb el Elai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Debedebek Mongami, me a Menatk Dorin Ongelungel, me a Tiou Mongami Cheriich, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mary Wenty Adelbai, Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, mosubed er a bebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Isao Sisior, Sadako Smau, Dirngerbuch Hilaria Amalei, Kensi Kenti, me a rengelekel a Timarong Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a Ucheldikes Natus Smith, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ben Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el diak el mdung a ngklir tia el subed aki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me a outekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelsang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Ucheldemei Obak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a Inn Ngiraremiang Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el di mo medakl er a Ngatpang. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, Einer Kebekol, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. A Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul me a rengelekel a Orak Koteb, ki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngirechoteot e Minister Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbur Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul, me a Liwin Siro. Aki dirrek el mesubed er kau el Maki Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, me a rengelekem er a Alvin, me a Samsel, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred, me a Deolinda, mo kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis, me a Ruchedam, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modngesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Temol, Saong Chan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurinda Kaui, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iuchur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkat Blaiok Ililau me a Tarkorang Mes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasha Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A Rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Kringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Helen Chotel, er a Sangei me a Sechesuch, Omigol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmecherur, Manik Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil me a Clinton Fries. Oreor aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Kmal lemiot el klou el chad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Ollaol me a rengelekel, Kozue Ueki me a Odam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Turang me a Chad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Teori Ngiraingas, Pairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Obentir Rii, Oidudul Siksei, Linda Maikol, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Maikol, Kolebrang Maikol, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eve Abraham, Wendy Baulong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms France, Kathleen Sisior me a rechedal, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, rengelekel a mle chad er a beluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitlaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiurrang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcelina Oluachel, Kailani Kini, Dilub Asamil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Abodei, Theo Sandei, me a Tarkor Abedebi, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, Elbaed Lucia Oib, me a Gloria Oib, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, President Surangel Whipps Junior, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk el Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nangata, Kirino Nangata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Iledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. A Beliliou a ki mesubed er a Obad er a Ucheliou Sabit Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emigon Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Adelach Roman Rideb. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tur, Flora Tewid me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedam el mlo diak el mlo rebetakl a ngklir, e a ki kmal aiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a remo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di deklatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Sain, a Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechaderteluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul me a Siles Ngiraremiang. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, el mo er a rechederir el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldilel a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mo terkeklel el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di mo mengemeldil er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el mo sueleb e mo melakl er a beluu er a Ngatpang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Inao, me kau el Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Uong er a Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, mosubed er a rechedad er a Etei me a Orraol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ruchur Ngiraiobei, Adelbai er a Imei me a Ebil er a Imei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Chesang Leonard G. Basilius, rengelekel a mle Tungelel Yasue Sintaro, er a Moses Sintaro, me a Florence S. Omisong, me a rengelekel a Tadako Tatsuo, er a Ebil Irangebong, Delfina Tatsuo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Maderangesmos Makario Watsi, me a Meriu Watsi, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiltii Desmang, er a Godines me a France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengiil Medalarak, er a Nasrin Ngiratmab, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a mle Uorios Paulus Wong, er a Paul Wong Junior, me a Rodney Wong, me a rengelekel a Bernhard Wong, er a Wila Wong, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirada Medermel Teo Joshua, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Eteet, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a mo er kau el Rebelkuul Felix Osilek, Ebil Misako Ngirboketereng, Seuas Ngirakesol Maidesil, me kau el Rideb Okada Techitong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik er a telungalek er a Chelui, e aki mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, mei me dechelim er tia el chelebuul. A Irrai er a telungalek er a Chesebong, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, me a Ebil Edil Katsue Oberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull er a Irrai, aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak me a Lynn Sato, mosubed er a rebek el chedad er Oikull e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerchemai, aki mesubed er kau el Iechad er Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obodei Iyar, er a Elmer Iyar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngermid, aki mesubed er kau el Telngai T. Yalap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Chesbangel me a Uodelchad, mosubed er a rechedad er a Omerekongel e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung klem er tia el subed, aki kmal aiamar e mei me dechelim e dekaingeseu, e a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Siles Ngiraremiang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sungino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudimch, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Skatiano, el mo er a rokui el chederir, el mesubed el ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid, er a Ines Ngiraremiang Tiob, el mla mo smecher me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a June 20, el Friday, er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 9 a.m. el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a olekellir el ngar er a blirir el Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a Ngerchelong, Ulimang, Ngkeklau, Ngiwal, Melekeok, Ngchesar, Ngersuul, Oikull, Irrai, Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, Imeliik, Oreor, Beliliou me a Ngeaur, e olengit er kemiu me dengesuterir a rengelekel a mla mad el ta er kid er a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a outekangel el nguu a ngelsuem el mei er a sils er a mechesang er a Palau Funeral Home. A rechedam a mlo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, ngii di dengelatk el okiu a nglunguuch. Sain, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Loch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irebai Olsingch Iekar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, Alex Susuki, me a Marino Gabriel, El mesubed er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sandei el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM e mengemeldiil el mo 12, e tuobed el mo er a Beliliou el mo tuobed el eru el sikang e mo medakl. Diak a ngeliokl me a chelungel, a ki di olengit er a rokui el chedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a Beliliou a tokubets el subed a mo er a Ngirakidel Joseph Ngiramur, me a Dirrakidel Martha Ngiramur, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Kidel, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el ulebongel el ngelekel a mle Ngirakidel Rideb Miskewei, el merola er a delongeled. A ki dirrek el mesubed er a Iderrech me a Obirir Julita Belibei, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el mechas. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Marino Gabriel, me a rebebil er ngii, me a Bilsmau Christina Kemoch, er a telungalek er a Ngerbuch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Mad er a Chelilai Leo Ringiramuai, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ungil Besul Sadao, er a Johaina me a Ngirakebis, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Adin Masiou Renguul, er a Faustina Dachelbai, me a Nora Renguul, mosubed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rokui el ngelekel a Matreklai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dirratmetbab Sadaria Fritz me a rengelekel, me a rengelekel a Obentir, me a rengelekel a Ubai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki tokubets el mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngirios, er a Ngeskesuk Abraham Ngirios, mosubed er a rebebil er kau e mei me ngosukemam er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Governor Doctor Emais Roberts me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngersuul a ki mesubed er a Obak Sidney H, me a Draskesuk Gabriel Wasisang, me a Rechebkau Cecilil Eldebechel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ulebongel el ngelekel a Rideb Miskewei. A ki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito me a rengelekel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirturong Chansong Yama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Serek er tia el chelebuul, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er kau el Amania Mesiochel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Doctor Helen Ngirmekur, me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Tirke el mo diak el medung a ngklir er a chedemam er tia el subed, mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, e ng di mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Rubak el Dios a lolemolem el obengked el rokui. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Louch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irbai Olsing Ikar, Bingkelang Uellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, me a Alex Suzuki, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Chelsau er a beluu er a Beliliou, el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, er a secherel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a Belau er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el mo suelb, e tuobed el mo er a Beliliou el mo oltab el eru el sikang e mo medakl. Ng diak omengol me a chelungel e ng di ki olengit me a rebek el chad bo lekldmokl er a omengadel blals. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tuti, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Lei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a Ruth Ngirmang, mei me dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Dirrek a Ngiwal a ki olturk er kau el Odelchadurios Modesta Ngirasuei, el mei a Ngeuongrios Eliot Udui, me aki mkaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dilubech e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a mle Mengelil Ngellitel Rideb, er a Kelly me a Graham, me a rebebil er tir. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Dilsebsis Omkadelad Ito, er a Edwin Ito, Leona Ito, Sechedui Ito, me a rengelekel a Norma Alexis, me a Pete Ito, me a rengelekel a Umedib Rideb. Tokubets el subed a mo er a Serelina Bota Rideb, me a Lulu Ialab, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sisue Rekemesik, er a Ngireblechei Isak Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Etibek Sakurai, Anselma Ngirmeriil, Chila Rekemesik, me a Dominic Rekemesik. Dirrek el sbedel a rengelekel a Dilboi Susuki, er a Alex me a Pascuana, me a rebebil er tir, er tia el kemeldilel a delad er a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a mle Lou me a Lechianged Rideb, er a Legislator Umedib Rideb, me a Idelad Eriko Malone, me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Delbot Rideb Ngirachemoi, er a Irebai Olsing Ikar, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Dilsebsis Kelbid Rideb, er a Bingkelang me a Hilbert. Mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Lou Akeibo Rideb, me a rengelekel a Siue Rideb er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dilebochoel Anita Ngiraingas Ikertang, Olio Ngiraingas Deu, Helen O'Neill, Josephine Ngiraingas, Jemoli Ngiraingas, Carol Ngiraidis, Mengelil Alex Ngiraingas, Rick Ngiraingas, Tex Ngiraingas, Jan Ngiraingas, Jordi Ngiraidis, Ivan Ngikertang, Madelsar Ngiraingas, Eldukl Ngiraingas, Doctor Terebkul Ngiraingas, Ochebir Ngiraingas Rudimch, Meang Ngiraingas, Rhoda Ngiraingas Sulio, Rimuu Ngiraingas, Roseanne Ikertang, Joy Joey, Hope Ngiraingas me a rebebil er ngii. Kasbesubed er tia el kemeldilel a Mamang Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul. A lsekum ng mlo diak el medung a ngklem er tia el subed e medengei el kmo kede kauchad el chad, e mousubes, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Tia el subed a subed er a kemeldilel a Dilsebsis Kikuko Ridep Ngiraingas el mo er ngii er a Sandei el June 15, 2025, er a Santos Borja Funeral Home and Chapel el mo medakl er a beluu er a Beliliou. Kom kmal mesaul e a Dios a lolemolem el obengked el rokui. Sign, Lou Jackson Ngiraingas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me a klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. Subed er a kemeldiil. Me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak Gustav Ngotel me a Tkedesau Morales Ramarui el kirel a kemeldillel a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, e mo teklal el mo er ngii a kemeldillel er a 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a Sebadong el sils. A bedengel a ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau el di melemalt el mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok e mengemeldiil el mo telia el sils e di mo medakl er a Aidedechei el obengkel a demal. Me a le uaisei e aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu el uasei me mdak a chelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el mo mengulebongel er ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Ngirchau Bisiur Kanai el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a blai er a Ngerchau e sola e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Kerngerong Adelbai er a Ruth Ngirmang me a rebebil er ngii, a Dirraimedoiu el Mercy Tulmau Olkeriil, mo subed er a rebebil er kau me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Dirraurrak Ibuil Ngiraibai er a Ngiramerkos el Domi Ngiraibai el uasei mkasusubed el ochad e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Ngirmang Richard Alons me a Isebong Murako Osiar el uasei mo subed er a rokui el chedad me a rengalek er a blai er a Ngermadel e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Omei Ongelungel me a rengelekel a mle Ebil Tkedesau Regina Ongelungel Ramarui el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Ueriang Aderkeroi Oseked el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Maudaob e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Rebes me a Dirrebes el uasei mo subed er a rengalek me a rebek el chedad er a blai er a Ngerbelkuu el uasei mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai a ki olengit er a rengelekel a Bilung Teriong el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Ksau Noah Secharraimul el uasei mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Remeliik Ngchar me a Dechol Ngchar me a rebebil er kemiu me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech Rechebei er a Dirrarur Nglodech Ngiraingas me a rebebil er kemiu. Kabrinai Idip me a rengelekel, me a rengelekel a Mitsuru Tmilchol, er a Isaac Mitsuru, me a rebebil er kemiu. Nika Remarui, me a rebebil er kau, me a Miyako Takesi, Arlene Walter Remoket, me a Diane Heno, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mulei, er a Mary Mulei Aguon, mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Fermina Mulei Marcus, el uasei mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sairong Saburo, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a dirrek el subed a mo er kau el Kldnguul er a Techemding, Rechebei Udui, el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek er a Techemding, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerbeched, e aki mesubed er kau el Iechadribukel el Kione Isechal, me a Bechekeldil, el uase mo subed er a rengalek me a rechedad er a blai er a Ngeribukel, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Jerry Singeo me a rebebil er kau, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Willy Antonio, me a Monica Linus, me a Patricia Antonio, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak Gustav Ngotel. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uase tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Kolbas Aloysius Tellei, me a Rechuld Arnold Oilouch, me a Tkedesau Morales Remarui, me a Ngiraingas el Viliani Thomas, Ngiratekau Viviano Mad, me a Buikiad el Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Nicanor Ongelungel, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang, el ngar er a Ngerubesang er a Melekeok, el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei, a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Me a le uaisei a Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai el Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Rengul, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngiraibai me a Saichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Abas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Okotol Tellei, Ostencio Okotol, Apollo Okotol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Merairei, me a Ngiraoiuerrang Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Peloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, Danton Thomas, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Motil Liep, er a Adesul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad er a Atami Ngiraulau, me a Joyce Tlau Ngiraitei, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Nicanor Ongelungel, el ngelekel a Ongelungel Ililau. E dirrek el sbadel a Ebil Kedesau, Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngchesar a ki mesubed er a Lili Oilouch, me a Denise Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngirachebad Matthew Elbelau, el uase mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubas, me a Artung Elisa Watanabe, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Nicanor Ongelungel. Ngak el Kolobas Aloysius a mesubed er a rechad er a Omngiil er a Ngeruikl me a lemei me dekaingeseu er tia el kemeldiil er a Nicanor Ongelungel, el ngelekel a Ongelungel Ililau. Me ak mesubed er kau el Dirretet Blandar Diall a Belesam, el uase mo subed er a rengelekel me a rengelekir a mle Ebil Kungiil, Idub er Diall me a rengelekir, e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mo subed er a rengelekem me a rengelekir, a remerengem e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau, dirrek el mesubed er a rengelekir, a rengelekel a mle Ekolobas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, me a Genevra Bechab, me a Marlon Bechab, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Gabrina Irip, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E ngak el Kolobas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eau Ordechor Koel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me desa tia el chelebuul. E a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekem, me a rengalek er a Ngerengas, e sola e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Eruld er a Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekriil el Tiakl Boisek, er a Herman a Tiakl Watanabe, me el uase mo subed er a rebebil er kau, me mei me dekaingeseu. Dirrakoseklii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ato Oib, er a Julia Oib, me a Lucia Oib, Gloria Oib, me a Ur Oib, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraiar Rebecca Rengiil, me a Ungil Rengiil, me a Sebab Marino, me a Secheangel Semdiu Irei, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Ngiraidedechei Nikanor Ongelungel. Sola kuk Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengulau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uase mo subed er a rechedemiu me a ruchellem e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er tir, me a rebebil er kau, Sheila Sakuma, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, me a Angeles Teuid Napoleon, me a Kilat Teuid, el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngiraingas Elia Tulop, er a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Madsol, me a Dirrachang Nancy Wong, el uase mo subed er a rengalek er a Ngermenganged, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Kabenor Mais Robert, me a Irung Skebong Ikeda, me a Julia Franz, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, e sola e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Aitrir Okotol, er a Simane Williams Franz, er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e sola e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldillel ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nikanor Ongelungel el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Bibiano Mad, Kedesau Morales Remarui, me a Ngiraingas Viliani Thomas, me a Buikiad el Jefferson Thomas. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a le uaisei a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Obakerbau Marhens Maderengchar, Rubas Emmanuel Maldangesang, me a Iechad Kaumei er a Hillary Ubedei, me a Rengechel Delutaoch, el mo er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldiil er a Okanor Ongelungel el ngelekel a a Bod Onglungel, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei a ki mesubed er a ikel bek el kebliil me a telungalek me a bek el beluu el blechoel el dekaingeseu er a meklou me a mekekerei el chelsangel el mo kmo me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. Me a le uaisei a Olei a ki mesubed er a Artik Kulang Skang, me a rengelekel a Lin Skang, Haruo me a Truman Skang, mei me dekaingeseu, Helen Moros, Ngiramolau, mei, Richard, Paulina, Ewatel Skang, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mesang. A Ngerchelong a ki mesubed er kau el Iechad er a Irikl Albert Maldangesang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Irikl, me a rengelekel a Siliang Tem er a Katwin Siliang, el uase mkasbesubed el ochad, e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Emmanuel Maldangesang er a Helen, me a Rengos, el uase mkasbesubed el ochad, e sola e mei me dekaingeseu. Dechesong, Paulus Suei, me a chuodel chad er a Ngeruisong, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngeruisong, Iechad er a Absang Stephen Kanai, me a Ebil er a Absang, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Absang, Irei er a Ngerbad, Davis Uehara, me a Ubad Yorang Miner, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerbad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Hamle Obakerbau Bekurrou, Dan Bekurrou, me a rebebil er kau, Ebil er a Imei, Iror, Mai Arurang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam. E a kuk Ngaraard e a ki mesubed er kau el Adelbai er a Etil Dwight Alexander, me a Dirratngel Esther Telams, mo subed er a rechedad er a Bang e mei me mngesukemam. Dirrek el ileakl el subedel a Artik Kulang Skang, a mo er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Temarsel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei mngesukemam. E a Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Womat, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerutelchii, e sola e mei me mngesukemam el dirrek. Dirrek el mo er a Uchercheu Sabino Kiota, me a Marcela Imeteng el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam, me a rengelekel a Dilbung Ongidobel er a Chesel, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngatpang a ki mesubed er kau el Noah Aidechong, me a Rideb Okada Techitong, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Aidechor, e sola e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a Adelbai er a Olbedel Helasio Ngiraibakes, mo subed er a rechedad er a Troli, e sola me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Singeko Simeon, me a rengelekem, el uase mei me dekaingeseu. E a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Kiari Delutao er a Dilbelau, me a rebebil er kau, me a rengelekiu el dirrek, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakerbau, a Ulit, er a Lili me a Roman, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Chelobet, Irakebou, er a Director Curtis Chelobet, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Yoshinao Ubedei, er a Rousela, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Obakerbau, me a Rehens Maderengchar, er a Lis, me a rebebil er ngii, me se mei mngesukemam, me a dirrek el Mariar Ubedei Bekemekmad, me a rengelekel a Ukong Ubedei Fritz, me a rengelekel a O'Brien Ubedei, me a rengelekel a Iad Kaumei, a Hillary Ubedei, er a Esiang, me a rebebil er ngii, Esiang, me a rebebil er ngii, me a Iror Ubedei Albert, me a rengelekel a Stephen Ubedei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el olturk er kau el Buk Emil Ramarui, me a rengelekem er a Fred, me a Merian, me a rebebil er tir me mngesukemam, me a rengelekel a Mista Ongelungel, er a Shirley, Cindy, me a Melahi, me mngesukemam. Me a rengelekel a Tkedesau Deni Ongelungel er a Aibul, e me a tokubets el mo er a Apolonia Ngirechol el uase mei me dechelim e dekaingeseu, e a ileakl el subedel a Artik Kulang a mo er a rengelekel a Ngirailab, er a Auel Juana Benhart, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Simol, er a Clarissa, me a Clara, me mngesukemam. Me a da kom kmal mesulang, e a budech er a Rubak el Dios el obengked el rokui, e di bo skasoes er sel sils er a mechesang. Sign, Obakerbau Marhens Maderengchar. Tia el subed el mulerrenges er ngii a a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo, we'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. They're sending a message to the White House. I'm Lisa Brady, Fox News. After five nights of protests turning violent over immigration raids in Los Angeles. We all stand in support and solidarity and call for the raids to end. LA Mayor Karen Bass joining more than 20 mayors and local leaders opposing the president's military response and arguing that ICE raids are targeting everyday people, not just violent criminals. But when you raid Home Depots and workplaces, when you tear parents and children apart, and when you run armored caravans through our streets, you're not trying to keep anyone safe. You're trying to cause fear and panic. She's imposing a curfew for a second night in downtown LA while blaming violence on the administration's tactics. White House spokeswoman Karoline Leavitt. President Trump received a clear mandate from voters to reverse the illegal invasion ushered in by Joe Biden's open border and to end the lawlessness represented by Karen Bass and Gavin Newsom's California. She says Democrats are choosing criminals over constituents and that mass deportations will continue. Fox's Steve Herrick. Two people have been detained on explosive charges. They were using Molotov cocktails. That's basically a firebomb that can kill. And Fox's Bill Melugin says that three of those arrested were carrying guns, so they're facing, in addition to other charges, unlawful firearms charges as well. One of the Molotov cocktail suspects had been deported previously and has faced other charges in California. A mixed verdict at Harvey Weinstein's sex crimes retrial in New York. The jury finding him guilty of first-degree sexual assault, but not guilty on a sex act charge, and they couldn't agree on a rape count. So the judge wants deliberations to continue tomorrow. The defense has been pushing for a mistrial. America is listening to Fox News. Operations and safety oversight in the Washington, D.C. region after the deadly January collision between a Black Hawk helicopter and a passenger jet. More than 20 senators asking the Transportation and Pentagon Inspectors General earlier this week to open audits, in part because of ongoing issues with coordination between the Army and air traffic control at Reagan National Airport. There was a close call incident last month. Warnings to Congress about an increase in plans to attack Jews in America. The Deputy Director of Intelligence and Information Sharing at the Secure Community Network, Kerry Sleeper, told the congressional panel their tracking of threats to Jewish life rose 40% this year over last. Our analysts have observed a notable increase from foreign terrorist organizations, aligned media that appears to be doubling down on calls for attacks in the U.S. He said groups like Students for Justice in Palestine, Within Our Lifetime, Unity of Fields consistently amplify messaging aligned with foreign terrorist organizations and Iranian-backed information operations. Democrats urged the Trump administration to pay out millions of dollars in security grant money to synagogues and schools that has not been doled out yet. Fox's Jessica Rosenthal. In Massachusetts, the defense rests at the retrial of Karen Read, who denies killing her police officer boyfriend with her car in 2022. The visionary leader of the Beach Boys has died. Brian Wilson was the last of three Wilson brothers who were in the band, along with cousin Mike Love and a childhood friend. He'd been living with a form of dementia. Brian Wilson was 82. On Wall Street, stocks finished lower after starting the day higher, then turning mixed. The Dow slips a point, the S&P dropping 16, the Nasdaq down 99. I'm Lisa Brady. This is Fox News.